Dobar dan i dobrodošli na kanal Tomina kuhinja. Danas za vas pripremam jedan brzi i jednostavan sitni kolač koji će krasiti vašu slavsku trpezu. Radi se o trouglićima sa želeom. Pa da krenemo sa pripremom. U posudu dodati 150 g margarina i izmiječiti ga viljuškom. Dodajte 150 g šećera u prahu, pa malo izmiječite. Dodajte 100 g mlevenih oraha, kao i 100 g mlevenog keksa. I dobro izmiješajte. Zatim rukama sjedinite sve i fino zamesite. Dobijenu smesu podelite na 2 jednaka dela. U jedan deo smese dodajte 100 g rastopljene crne čokolade za kuvanje. Dobro promešajte. I sjedinite. Trouglavni kalup obložite sa provinom folijom. Uzimajte pomalo od crne smese i potiskavajte sa obe strane. Dodajte pomalo od smese po sredini. Fino oblikujte sa strane i poravnajte. Napravite udubljenje po samoj sredini. Kocke želea isjecite na listiće, a neizmenično ređajte sa obe strane jedan do drugog. Gledajte da mešate boje želea da budu što dekorativnije. Dodajte pomalo svuda od druge smese. Fino rasporedite i utisnite.
Napravite opet manje udubljenje po samoj sredini. Pa rasporedite ostatak smesa. Utisnite i poravnajte. Prekrijte folijom i ostavite par sati u frižideru da se fino stegne. Trouglovi sa želejom su spremni. Hvala vam što ste gledali ovaj video, pišite mi u komentaru kako su vam se dopali trouglići i da li ste ih ikada probali. Ako vam se dopao ovaj video, ne zaboravite da bacite jedan like i da me zapratite. A do sljedećeg videa ja vam šaljem jedan veliki pozdrav.